ahu. Win d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut ad telhu, ad teffeɣ annect usaru, ɣef tmacahut n Belɛejjuṭ. Itett iḥbuben, iḍegger aqedmir. Yenna-yas: "A lukan ur d-temɣayeḍ ara azekka, ad kem-id-afeɣ d axalaf, ad kem-temger temgert-iw, ad kem-tečč Ɛica tiɣiḍt-iw." Azekka-nni yeqqel, yufa-tt temɣi-d d axalaf. Yenna-yas: "Azekka lukan ad kem-id-afeɣ ur d-teggareḍ ara iqirqucen, ad kem-temger temgert-iw, ad kem-tečč Ɛica tiɣiḍt-iw." Azekka-nni yeqqel, yufa-tt tger-d iqirqucen. Yenna-yas: "Azekka lukan ad kem-id-afeɣ ur teqqileḍ ara d tanqelt, ad kem-temger temgert-iw, ad kem-tečč Ɛica tiɣiḍt-iw." Azekka-nni tuɣal d tanqelt. Yuli, yegga lexrif, yeqqar-as: "Wa ara yeččen lexrif n Belɛejjuṭ yegga yerfi." Tɛedda-d tteryel. Tenna-yas: "Awi-d." Yenna-yas: "Yya ad d-taliḍ ad tekkseḍ." Tenna-yas: "D tibuxas-ik i yumsen lḥenni, wwḍeɣ igenni." Iɛedda yefka-yas-d tibexsisin kan, teṭṭef-it-id, tger deg tcekkart, tewwi-t. Ad tewweḍ ar yiwet n tḥemmalt, yenna-yas: "A yemma jida," yenna-yas, "d lweqt n tẓallit, atan yudan." Tɛedda tessers-it-id, truḥ ad d-taɣ luḍu ad teẓẓal. Iɛedda yeččur-as tacekkart-nni d idɣaɣen, yerwel iruḥ. Tɛedda tetteddu, teqqar-as: "A Belɛejjuṭ, bubb tacekkart-nni," tenna-yas: "Atan ttunt-iyi-d tgecrar-ik." Almi tewweḍ s axxam, tɛedda akka ad t-id-tesmir, imaren-d yidɣaɣen. Azekka-nni yuɣal, tuɣal tteryel-nni ar dinna. Tufa-t yuli tanqelt, yeqqar-as: "Wa ara yeččen lexrif n Belɛejjuṭ yegga yerfi." Yenna-yas: "Yya ali-d ad n-tekkseḍ." Tenna-yas: "Efk-iyi-tent-id keččini." Tenna-yas: "D tibuxas-ik i yumsen lḥenni, wwḍeɣ igenni." Ɛedda, yefka-yas-d kan diɣ, tkerf-it, tger deg tcekkart, tbubb-it. Ddan kan almi wwḍen diɣ ɣer umṭiq-nni. Yenna-yas: "A yemma jid," yenna-yas, "d lweqt n tẓallit." Tenna-yas: "Awer teẓẓal, awer tbeẓluli." Ɛedda tewweḍ s axxam, tenna-yas: "Hya Ɛica yelli." Tenna-yas: "Wwiɣ-am-d Belɛejjuṭ." Tenna-yas: "Ad t-nečč iḍ-agi." Tenna-yas: "Ala a yemma." Tenna-yas: "Awi-d akka ad yesteɛfu, ar azekka deg lehna ad waɛiɣ." Tenna-yas: "Ad ceɣleɣ." Iɛedda tessers-it-id, yenna-yas: "I tura d acu ara teččeḍ zyi, ḥaca iɣessan?" Yenna-yas: "Ger-iyi daxel uqeffu ibawen." Yenna-yas: "Ad ččeɣ ad ṛwuɣ," yenna-yas, "ad iyi-tezluḍ, ad iyi-teččeḍ." Ɛedda tger-it deg uqeffu. Yeqqim acḥal, tenna-yas: "Awi-d tura, ssken-iyi-d ifassen-ik." Iɛedda yessken-as-d taruka. Ah, tenna-yas: "A ziɣ-nni," tenna-yas, "ur tṣeḥḥaḍ ara mazal." Terna-yas ussan. Tenna-yas: "A Belɛejjuṭ," tenna-yas, "ssken-iyi-d ifassen-ik." Yessken-as-d asegru. Ah, tenna-yas: "Ur tṣeḥḥaḍ ara mmi mazal." Terna-yas ussan daɣen. Armi d yiwen wass, tenna-yas: "Wellah ma yerna aseggas-a." Tenna-yas: "A Ɛica, yella kem-id-afeɣ tceɣleḍ." Iɛedda, tessers-it-id, tekkes-it-id daxel uqeffu-nni. Tenna-yas: "Taswiɛt," tenna-yas, "sseɣfel-it," tenna-yas, "ad igen," tenna-yas, "tezluḍ," tenna-yas, "ad t-id-afeɣ tceɣleḍ." Iɛedda Belɛejjuṭ ikellex-itt. Yenna-yas: "Ya amdan-iɣ aqerruy-im." Iɛedda yettani-yas kan, yers-as-d yiḍes i Ɛica-nni. Iɛedda yelsa lqecc-is, yezla-tt, icɣel-itt. Yewweḍ-d tteryel-nni deg ṭṭlam. Tenna-yas: "Ɛic," tenna-yas, "yegga yelli imensi?" Tenna-yas: "Yegga a yemma." Yerra iman-is d Ɛica. Ɛedda iluḥeq-as, tečča. Yečča almi yerwa, yerwel, yuli ar sufell n ssqef. Yeqqar-as: "Meftel-is tečča yelli-s, i d-iɣḍel Rebbi aɛebbuḍ-is, meftel-is tečča yelli-s, i d-iɣḍel Rebbi aɛebbuḍ-is." Tebɛ-it, teṭṭef-it-id deg uqejjir, yeqqar-as: "Ṭṭef aẓar, tettɣil d aḍar, ṭṭef aẓar, tettɣil d aḍar," tserreḥ-as. A tinna tettru almi teɛya, tewwet aqerruy-is ɣer lḥiḍ, temmut. Belɛejjuṭ yerwel.